Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ, Caˬ daꞈ meh ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh, hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ awˬ to hk'aˬ hk'e te peˬ pa la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh ngaˬ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ngaˬ awˬ to haiˬ jaˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ to g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, ngaˬ ve nyi ma chi heh ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ chi tcuh maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to hk'aw lo maˇ cawˬ. Hk'e k'o, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ awˬ to hk'aw lo maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, ngaˬ ve awˬ to lehˬ, ngaˬ ve awˬ e awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve ngaˬ e htaꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ to dawˆ piˇ leh, ngaˬ e kaꞈ suhˍ tawˆ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh shiˍ la yonˍ la le k'oˆ k'o, ngaˬ pa ngaˬ nyiˇ g'aˇ oˇ hk'aw hk'oˆ lo shaˍ kehˬ ca g'aꞈ hawˇ e ve yoˬ le. Shaˍ kehˬ ca g'aꞈ hawˇ e leh oˇ teˇ hk'aˇ lo lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ jaˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ ve nyi ma htaꞈ beuꞈ laˇ nawˬ laˇ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ chi maˇ maˇ chehˇ a ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ bon maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo beuꞈ laˇ nawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ 2015 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha k'awꞈ beuꞈ laˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ beuꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ awˬ to G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ tuˬ awˬ pon meuˇ ceˇ tuˬ nehˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to 2015, 16, liꞈ hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo oˇ teˇ hk'aˇ lo k'ai leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ ve yoˬ. Hk'e te leh 2019 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu henˇ peuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha yawˇ yehˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh 2019 hk'awꞈ te leh 2023 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'awꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, 2023 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to teˇ pawˆ Liꞈ hpu caˉ leh ca k'awꞈ henˇ ve yoˬ. Hk'e te leh 2025 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ yehˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ awˬ to puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh te ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ aˉ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ daꞈ peuˬ leh G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ awˬ to awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a henˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ awˬ to peuˬ aˉ htaˇ nyi ma heh jaˇ ve le. Hk'e k'o nyi ma zuhˬ lehˬ maˇ taˍ g'a ve, hk'e k'o nyi ma nehˬ lehˬ maˇ taˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ puiˉ la ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ la ve yoˬ. Hk'e k'o shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ awˬ to g'a shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ peuˬ yonˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ chiˇ aꞈ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ awˬ to G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ hpehꞈ ve leh, hk'e k'o G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ laˇ chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ga laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to te g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ ve, laiˉ ceuˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ ve yoˬ. Oˇ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ga pfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la yonˍ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ ve awˬ to htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ awˬ to haꞈ yuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ to te laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ maˇ yonˍ sheˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.